Ассалому алейкум, туғандар, қандайсыңар? Сілер менен базарға бар. Бүгін 17 ноябрь, воскресенье, өзгөн Красный маяк мал базарында туғандар. Мал базарды кече сіздер сұрағандай қылып, тартып беріп туғандар. Сіздер болса біз менен болып, барыңыздар. Лайк нұққаныңыздар, басып тұрыңыздар туғандар. Бізді 20.000, 30.000 адам көреді туғандар. Әр бір видеоды лайк баспай туғандар. Лайкты басып, подписаттан езіп қос. Бисмилланда башталды. Реклама бойынша номер тұрады, қайырлы өре сіздер. Қойдың саудасы болып кетті базар өзіден. Қанша бердіңіз имам аға? 6. 6000 бе? Қозыға. 6000. Еркек бір қаншы? 6000 сом берді деген. Торпаққа 20 берді бермейді. Торпаққа 20000 сом берді деген. Торпақ торпаққа тоғандар. Аға қанша болды мынау? 200 сом болды. Қанша? 30 тамы бар. Еркек пе? Қанша? Амин. Қанша берді базар? 21. Мен айта өрет та. Қанчадан? Қанчадан бар? 35. 35000 сомнан. Ұрғача бар, а? Бар, ұрғач. 5000 сом. Кемі бар? Оман. Ұрғач па? Қанчадан? 35 кем бар? 35000 сомнан кем бар деп. Сұрап отырсың? 30-38. Жақсы. Мынау қаншадан? Е, туғандар, мынау қаншадан? 35 кем бар. Қанша сұрап отырады? 31 сұрап. 31 ұрғашы туғандар, 31000 сом сұрап отырады екен. 35 кемі бар дейді. Мынау қанша болды? Оған? 40. Ұрғашы 40000 сом дейді ұрғашы. Толып кетіп тұр. Бұлар ұрғашылар екен бұларды. Аға қаншадан? 30-дан. Кем бар? 30000 сомнан кем бар дейді. Ондар чекеден. Ну, торпок. Қанша туған мынау? 25 кем бар, а? 25000 сом кем бар дейді ондар. Е, торпок алмайсың ба? Аға қанша бұлар? 45-дан. Еркек 45000 сом бар. Nolarçı. Eko öten erkek mi? 45'ten be. Tamam. Ye buna yet. Yenge marzan rakı verin sizden lolay. Kaçası rotasın hareketlerinde? Urgaç torpa oku. Ne mi lan urgaç? Urgaçlar eke. Tart oğlum. Tığın. Buna tırt. Ha oğlum buna. Kapşandı mı? Ne kapşandı. Kaçası rotat? Өрте ұлақ ұлақ. Қайырды ұлақ бұлар? Жипро бұлар. Ақам нолар, қаншадан мынау қаралар? 35000 сом. Кем бар? Базар хабар, әкелер. Базар хабар, ай. Тілді. А, жақсы. Базар хабардан шығасың. Құлақ жоқ шой, бекін бекіп тат. Анапты ғой. Құлақ жоқ. Қойшы. Қанша бар? 38 кем бар. 38 кем бар. Сұрата? Қанша берді? 30. Олар көп берді. Сүр жіберді тұғында. Қанша оған бар? Ұрғачы бі? Еркек. Ош. 5000 кем бар дейді. Қанша берді дүкен? 39,5 берді. 39,5 берді бе? Тартпа мына, торпақ қанша? 150000 дейді. Екеуі бі? Үшеуі. А, үшеуі, салам алейкум. Еркек бі? Еркек. 50'ден екен, 150000 сом дейді. Тұрғандар. Насын ба? Шерғазы кішінені қойғының мұра, жөлемі ғана сатып қой. Еркек. 40000 болғаннан кейін Шерғазы кішінені мен дұғыр. 40000 деп қой. Еркек тұрып отыр ғой. Мына отыр қой. Мастары. 500 қой көрді. Насын ба деп қой. Еркек екен деп қоямын. Еркек екен дегеннен тартып алайын да. Тарт мына жақан деп тарт. Қанша бердің әкелер? 42 берді. 42000 сом берді деген жылдар. Қанша қалды дедіңіз, аға? Қанша қалды дедіңіз? Мен айттым 45 беріп кетті. Мен алдында тұрамын. Мен айттым 1000 сом берді деді. 42000. Ашығын 1000 сом қой. Базар хабар. Ұрғашылар? Қаншадан әкелер? Ма 35, ма 33-тен. 35 нарығын, олар 33000 сомнан. Кәмі бар, дейм, а? Кәмі бар. Топа қандай арзан ба тұрғанда? Мал, мал көп, а? Базардан мал көп ұрап. Ұрғач баба? Қанша дана уақыталары? 35-тен дота? 35-тен. Мұны кісі несі чі? Мұны 38-ге келінде бөрбе қойдым. Мұны чоңды ба?
kişinin. Erkek mi? Ha, 38 gibi geldi de vermeye koydu. Hemen Ravşan Akan pantolon yoktu. Ravşan Akan gördün var mı? Onlar. Pazarda Ravşan diye işini gördün var mı? Evet. Ravşan diye. Konu var. Orga açtık. Kaç akar bu? 33 kan var. 33 son temin var değil. Nolar çıkam kaçadan? 45'ten. 45'ten kan bu. Onlar 45'ten değil tuğandar. Onlar 33'ten değil. Bana kalmış geldi. 40 oğul. Ama kança bu? 40'da otan. Akçası. Kança da otası? Akçası. 45'te otan kama vardı otan. 45 kama. Karakolcadansız baba? Karakolcadansız. Hoş ol. Aldı. Urgaç ha tuğandar ha? Urgaç ha. Kançadan bunlar? 32 bin. 32 bin. Çiğnes çoğun mu çoğun? Çoğun 35. 30. Kança? 35. 35. Turadu? Necel aldın? Suradu. Kança suradu? 35. Suradu attı. Ama sizgin suradu mu 45'te? 33'e geldi veriyordum. 33'e veri yaptım. Urgaç ha. Bunu açınlar ha? Kançadan? Erkek. Ay erkek mi? Ami. Kança kaka? 60? Sen müziği okan ayıttın dakika. Kaç dakika? Sedansın sen, camsın bile dakika. Sedan koyup her çıkacaksın dakika. 60 bu, kaç sıra ota dakika? 52 sıra ota mı? Urgaç ha? Urgaç yok atan. Yok onu 84 bin aldım. Aldın o 84 bin. Bunu 52 verdi. Koşandan bunu 32'de turat. Derbey tam. Sıra ota attım. Hayda ver tamam. Hayda ver ota. Жақсы, барагасын мен сізге. Ауыл арқасында қойып қойын. Тұрады? 37 мың беріп отырды. Тағы еркек көрсеттір. Мужиктерге келді. Қанчадан ауа? 145. Все. Қанша? 45. Қанша? 45. Еркегі 45. Кім бар? Ну қанша туған? 50. Кем бар? Кем бар? Тизеден ба? Анда жақсы екен. Тизеден деп тұрса ле жақсы. Ама сіздікі қанша? Тизеден ме қызлашықтан бұлар? 35-те отас кем бар? Ұрғачы ба? Ұрғач. 35. Ұрғач онара қа кіріп ес ұрғач, еркекке кіріп отыр. Анара. Мен жерде тірі бар кім ұрғачлар? Қысы-қысы шер. Кектер қоқтар. Қаншадан туған? Әсе. Ұрғач еркек пе? Мына ұрғач. Ұрғачсы қанша мына ол? 35. 35 mi kem var ha? Kaça bunu? Erkekler için? Erkekler 220. 60 tane. Kem var bura ha? 150 bir. Ha, bir nar 50 mi 70 eken de. Ha, jaqsı. Na torp oqtum. Jin dileri doğanda bunu. Bar rost, bar joq bir. Qancha dan aka? Aka. Torp oqta qancha dan? 45 000 сомдан дейді. Базар қабар, еркек тұрып қапты. Бұл қанша еркек пе? Қанша екен? 45. 45 000 сом. Еркек. Тапсыр қаншадан ба еркектер? Бар десеңіз. Қанша? Құтласақа. Сұрауда? Бар десеңіз сіз құтласақа. Қаншадан сұрауда? Құтласақа. 75-ке сұрады. 75-ке сұрады. Бар десеңіз. Еркек тұрып қапты. 70. Бұл қанша мына? 65. 65 bin kama geldi. Solas oldu ama ne onlar? Ceketli mi? Kaça oldu? 55 yarım. 55 yarım. Bak dur doğan. 55 yarım mı oldu? Tek. Tek. Dur dur dur. Kaçadan haka? 55 bin. 55 bin kama geldi. Kaça sıra oldu? Kaça oldu? Қанчадан? Әке? Шүветтер. Еркек ә бұлары? Еркек ә. Мужикті. Қанча болды әке? 55-тен де отасыз қанды. Жақсы. Қанча? Бер тас әке? 9 мың. 9 мың. 52 алды дедіңіз баба? Мен 52 алды. 52 ойланам ба? Ойланам. Торпоқам ойлана тұрған ұқсайды. Базар қалар. Торпоқлай жоқ. Енесінен азып кетті. Қаншадан әке еркектер?
Мындай тегиз айта бергиле. 60-тан. 60-тан кам бар, а? Музоулу уйла. Баласы экек пока? Канча мама булар? Канчанын тууганы? 2000 тууганы. Мына бала 110 000 сом дейт туугандар. Күн бул жага тийиш. Түштө чөнчөн ылдыйды карап тартып отурам ал колдо. Баласы эркек кургачу? Канча акчасы? 4 тууду. 4 тууган 100 000 сом дейт. Туугандар. Канча берип атасың эне балага? Канча берип атасың? Эне балага? Баласы эркек кургачу? Кургачу. 73 000 сом берип атат экен туугандар. 87 87 Ага канча берип койдуңуз буга? 50 000. Баласы эркек кургачу? Эркек. Канчанын тууганы уга? Биринчиси. 50 000. Сүтү бар, канча? 2 эле 3. Алдың да? Жок. Болсо. Аа, жакшы. Баласы кургачу. Канча берип атасыз ага? Малды. Канча бердиңиз? 103 000. Бөлгүлө, бөлгүлө, калыс. Бөлгүлө. Өз 105 000 дедик. Бөлүң ака, бөлүң. Базар кабар ака. 103 000. Бүтүрүп коебуз мына. Бөлгүлө. Бердим бе мына. Видеого түшкө, 4 3кө. Кошуң ака, бөлүң, бөлүң. 103кө 500 сом кошту. Көп болсун дейт. Тогулуп 104 000. Берсеңиз. Ой! Давай ставку я целую, давай нар, бутырып кое-что. Ой! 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 Бир эркек бир ургач экен, а? Бир эркек бир ургач. Эгиз. Канчанын тууганы, ака? Бул 6-нчы балдары. 6-нчы балдары. Канча берди, ака? 160 000 деп атам. Эгиз тууса, эгиз тууса болбойт дейт. Болот экен да? Тоондор. Сорпого эркек кургач экен. Эркек кургач сорпого. Эркек. Канча берди? 100. 100. 90 берип атам. 60 000 болобу деп. Канча берди сага? Бере албайт да, миллион пул бар экен. 100 бермейм да адам. Кайсы канал? Базар кабар. Тоң уй экен. Уйду. Баласы эркек кургачубу? Кургачы. Канча деп атасыңар? 160 кем бар. 160. Биринчи баласы. Канчанын тууган бу? Биринчи баласы. Биринчи баласы. Чоң экен ай. Биринчи баласы болсо. Канча литр сүт берет туган бул? Азыр 5 литр бер. 5 литр? А, торпо чоңоюп калды. Жок, мындай тууган маалда. 115 кем бар? Баласы эркекпи? Эркек. 115 кем. Канчанын тууган? Бооз экен. 115 кем бар. Эмне бала уйла? Баласы эркек кургач экен. Эркек. Канча деп атасың ай? 100 канча сурап атат? Айырылды, айырылды. 25 000 сом сурап атат экен туугандар. Баласы эркек экен. Канча тууган ага? 4 тууган. Канча деп атасыз муну? 170 кем бар. 170? Сүтү канча берет? 8-9 литр бар дейт туугандар. Саан уйлар экен. 140-тан коюп берди бул да. Кайсы канал? Базар кабар. Баласы жок бунун. Берик. Канча берди атасыңар? Баласы онобу? 140 деп атат. 140. Өзүбүз эле барабыз экен, а? Берик. Канча сурап атасыз ака? 130. Колду кармап сураң ака. Бисмилланы айтып. Берик. 130. Канча берди? 135. Берик. 5 000 сурады кошту туугандар сатканда. Баласы кургач экен. Канча деп атасыз ака? Сатылды 113кө. 113. Алдыңыз ба уйганы? Алды. Канча акчасы? Канча айлык төрпөк бул? Эми 2 айлык болсо керек. Узуган билбейсиң мына. Алдың ба? Диканчылык. Канча деп атасың уга? 220 000. 220. Канчанын тууган? Адам кыстасын экен. Канчанын тууган? 220 000. Сүт канча берет укам? Экинчи баласы дейт. 220 000. Сүтүн айтам, сүтүн укам. Сүтүн билем, ага баласы эмне? Анда жаңы туугандар.
Kançada da sabah? 104. Balası kança, yenesi kança mı tuğana var? 3 gün. Süt kança beri? 3 gün. Süt türlü beri. Onlar alın bana hoş edin. Sıra yürüyoruz. Kança litre süt beri burada? Sen pik keke kendi. Jo pik keke kendi. Resa tuğan mı aldı değil. 15-20 beret dönün. 15-20. Para dağıtkan da yakalar bulan. Simental. Simental bu. Kança da otasın arakçaların? 150-170. Neyko 150'den be? Narko 170. Evet, onda.